E video gán onora só sai. Aziya báiyain, onoráre eén hoddin hotá hoiyó, ze hotá gín onorá fúniyóre onoráttu bála lagibó. Onoráttu zodi bála lage dóile like, comment, share goitté nobúliba. Video uá ahéri foijjonto saiba, thanatani nogoríba, video uáre share gorí diba. Onoráttu share goitté honó thiañ noforibó. Kiyólla yián hoilé, aziya niki zibá dehóra, e manúic hon de, e manúic hon zagat de, e hóbor gán zará báiyain de comment box or mazé lekí di faribá, onorár to kissú di nofailleyó, kom se kom dilor sáñte to cúkuriya goríyum ar dua goríyum. E hotállai añár adoror mozlum bái boinain, onorá please video uá share goríba. Tóile onorá ziyán deikkó video, yiánor mazé onorá zibá niki lot faiyó burá bandor, e bandor gúa hon zagat de thíkana gán diba, yar fore añí hotá yián hoiyóm, ó burá bandor, tui ki goródde? Tottú eén cók uçí giyé de né, eén juani aái giyé de né? Ó bái, iín toré hone cíkai diyé dé, ar tui iín kiyólla goródde, ar iín tui gorór gorór abar upload kiyólla goijjódde? Upload goijjós goijjós, tui hodún masum baiccá ókkol uçédde hodún fuain asé, iíne zodi dekíle e hálottán hondilla óibo dé? Iín tui kissú buzós né? Tui to tolla to maincé laánot fathár fathár. Lékin tor nosólottú endilla dhamic ókkol uçíbo en hoiyóre endilla laánot to fathár. Kiyólla? Ziín gorór, iín nogoríc, iín goillé bála noó, hala ham goillé leçó ói zabi goi. E hotállai next time endilla video zodi upload goijjós, en hoódde óile mor bái, tollai 12ta bazi zaibói. Buzí faribí en thaimot. E hotállai ziín gorór, iín ar nogoríc, ziín goijjós, Allattú yó maf sa, fura koumottú yó maf sa, zedún musolman bái boin asé, bekkúnottú maf sai ai. Acá gorí añár báiyain, boinain, onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.